Diyos maray na ramrag, mga ngod sa pagtubod. Nasa ika-4 na novenaryo na kita kiinang katipanan. Novenary sponsors, Eunice Niebres and family, Mr. and Mrs. Francisco Olivares Jr. and family, Mrs. Erlinda Mansala and family, Mrs. Nemia Ducot and family, Elena Almasan and family, Mr. and Mrs. Danilo Niebres and family, Erwin and Maweth Malion and family, Mayor and Mrs. Fair Simbulan and family, Fortuno family, Owen and Mercy Penetrante and family, Engineer and Mrs. Claro Fortuno and family, Mr. and Ms. Elmer Estrada and family, Mrs. Carmen Haber and family, Lazarte Remedio family, Fordan Manugo family, Angel Lubitania Jr. and family, Avelina Peñales and family, Aimee and Fabio Villarreal and family, Domingo and Fe Palmes and family, Esther Oxiano and family, Elsie Bersabi, Baluca and family, Malin Malazarte, Mr. and Ms. Avelino Alvina and family, Oscar Bersabe and family, June Bersabe, Ms. Bernardita Salvadora and family, Judith Paranyal and family, Teresita Celeste and family. Sponsors in attendance, Committee on Worship, San Isidro, Santa Lucia, EMHC, Mother Butlers Guild, Asherets, Decorators, Knights of the Altar. Siring man ang misa ngunyan dulot sa mga minasunod na intensyon. Misa pasalamat kan mga minasunod, Joyce Hernandez, Jesus Casano Jr. and family, Valerie Hernandez, Patmos, Bong, and Edgar. In honor of Senyor Santiago, dulot ni Menchi Samiliano, petition mass ni Nestor Franz Fortuno, saka ni Valerie V. Hernandez. Kara sa kamawan kan mga santo isanta, dulot ni Adjel Villaflor. Petition ni Vic
and Vince Bailon. In honor of Our Lady of Katipanan, dulot ni Vincent Neil and Nelly Brina Caido and family. Petition Mass ni Nelly Brina Caido and family. Para sa mga kalagkan mga minasunod. Fides Junalisa, dulot ni Aliza Therese Ismabi. Victoria Iclaro ni Vacion Lumami Pardines. Alfonso, dulot ni Alicia Saluna and family. Antonia ni Cristel Mica Sarmiento. Bonifacio ni Mrs. Remy Ismabe and family. Consortia ni Isidora Biares. Dennis Inoli, dulot ni Mercy and Owen Penetrante and family. Emilia I. Pablito Cangabarda family. Estefania I. Paula, dulot kan Fornoles family. Eugene, dulot ni Magdalena Talagtag, saka kan Campo Sagrado Fabricante family, saka ni Merlin Espanyo. Hilario, dulot ni Socorro Floreze and family. Joker I. Jonas, dulot ni Alicia Saluna and family. Loreto Sr., dulot ni Hilda Enseñado. Manuel, dulot ni Teresita Saraspe. Melvin, dulot ni Mrs. Norma Arroyo and family. Nobel I. Anastasia, dulot ni Consorcia Sales. Remedios I. Alfredo, dulot ni Mr. and Miss Sancho Sabio and family. Richard I. Maximo Sr., dulot ni Resurrection Doroteo and family. Roman, dulot kan Relieve family, saka ni Marcela Israel and family. Salvador, dulot ni Mr. and Miss Beda Guarnes and family. Sigundina, dulot kan Irene and Aki Babalya, saka ni Esther Abalya and family. Para rin sa kalag ni Tirso Sr., dulot ni Mr. and Miss Rosendo Bolien and family. Trixie, dulot kan Amparado family. Victorio, dulot kan Orias family. Severo I. Ignacio, dulot ni Lourdes Fontanares and family. Nicolas Beda Jr., dulot ni Jose Priela Clan. Carmen I. Pablo, dulot ni Nora Moslares and family. Para man sa kalag ni Florentina Ipailma, dulot kan Adaog family. Ang mamisa po ngunyan, you si Reverend Father James Cortez. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Alik. Nadaging makakaagaw, kundi kauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadaging makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Mga magdurugang sa imong harong, pagtubod yamo lugod magrarong, ikaanang na kami ako.
nadaling makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadaling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagirondon, kantipan sa liwanag, kan tataramon, paglaong niya mo lugod, magrikod, ikaan kaligtasan sa tapos na panahon. Kaugmahan na lahing makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na lahing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagpakilaban, kan hawak asin, kan bukog na anang, pagkamuot niya mo lugod, magkalubog, ikaan menon, ng damot sa mo. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Diyos maray naramrag kaninyo mga ngod. Nguwan po ka na itong isinisilibrar kapiyastahan ni Santiago, Apostol, siring man, kita man po nagkakaagko, nobinaryo, kiinang katipanan. Punanta po Santa Misa, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Ang grasya na Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Mga tugang ako untan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan,
salaga katolinongan sa mga taong marahay ang bukod. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka na kula mong kamurawayan, kaurang na Diyos, Adem langit nun, Diyos amang makakamhan. Kaurang na kinutong Jesu Kristo, kaurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan oro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa kudpaman, na nagpabanal kan mga nainot na bunga kan sa imong mga apostoles, huli kan dugo ni Santiago, warasan namimibi kami, na magpusog an sa imong simbahan, sa iyang pagpahayag nin pagtubod, asin padagos na atamanon kan sa iyang pagampon. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad kaming mga tinawan kaining espiritual na kayamanan, garo mga dalipay na kuron tanganing ipahiling, naan pinakadakulang kapangyarihan hali sa Diyos asin bakong samo. Pinapasakitan kami sa gabos na paagi, alagad day kami nadaog. Napupurisaw kami, alagad day kami nawaran nin paglaom. Pinipersiger kami, alagad day kami pinabayaan. Natutumba kami, alagad day kami nagagadan. Sa gabos na oras, darami sa samong mga hawak, an kagadanan ni Jesus, tanganing an sa iyang buhay, mahayag sa samong mga hawak. Sa bilog ming pagkabuhay, danay kaming nasa pag-alaman nin kagadanan huli ki Jesus. Tanganing an sa iyang buhay, mahayag sa hawak ming ini na may kagadanan. Kaya, mantang kami dikit-dikit na nagagadan, kamo nagkaigwanin buhay. Nasasabi sa kasuratan, nagtubod ako,
kaya ako nagtaram. Igwaman kami kan siring na espiritu nin pagtubod, kaya nagtataram man kami. Aram mi na ang Diyos na nagbuhay liwat kay Jesus na kagurangnan, iyuman an mabuhay liwat sa mo kaiba ni Jesus. Asin iyuman an madarasa mo kaiba nindo sa atubangan niya. An gabos na ini para sa karahayan nindo, tanganing sa pagdakol kan mga naaabot kan biyaya nin Diyos. Urog na magdakol man an magpapasalamat para sa kamurawayan nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, an simbag kan gabos. An mga minasabuag na nagluluha, mag-ani lugod na maugma. Ang mga minasibuag na nagluluha, mag-ani lugod na maugma. Kan ibalik nin kagurangnan an kayamanan nin Sion. Nakabaing kita sa mga lalaking nangaturugan, dangan an sa tungoso na pano nin kaugmahan, nag-awit sa kagaya-gayahan, dangan nagsabi an ibang nasyon manungod sa to. Dakulang mga bagay ang ginibo sa inda nin kagurangnan. Ang mga minasabuag na nagluluha, mag-ani lugod na maugma. Dangan napano kita nin kaugmahan, nag-awit sa kagaya-gayahan, dangan nagsabi an ibang nasyon manungod sa to. Dakulang mga bagay ang ginibo sa indanin kagurangnan. Dakulang mga bagay ang ginibo niya para sa to, kaya kita maugma. Ang mga minasabuag na nagluluha, mag-ani lugod na maugma. Tawi kami giraray nin kauswagan kagurangnan. Siring na anuran, nagtataonin tubig sa mamarang mga salog. An mga minasabuag na nagluluha, mag-ani lugod na maugma. Ang mga minasabuag na nagluluha, mag-ani lugod na maugma. An mga naghihibi, mantang minaluwas, dara ang mga banhi na isa sa buwag. Mabalik na nag-aawit sa kaugmahan, dara an sa indang inani. Ang mga minasabuag na nagluluha, mag-ani lugod na maugma. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo, kagurangnan.
Nagduman kay Jesus sa nagom ni Zebedeo, kaibaan sa iyang mga aki. Nagluhod siya sa atubang ni Jesus, tamay hahagadon. Hinapot siya ni Jesus,